Thov coj mus. Thawj coj, no yog ib tug saib xyuas tuaj ntawm cov khoom hiav txwv tuaj. Kuv paub los, koj tawm mus ua ntej. Aw. Nyob zoo. Tsim Nuj, nws tsis yog yuav tawm ntawm toj siab no mus, koj muaj txoj hmoo, koj yuav tsum tau ua tib zoo xav. Thaum mus lawm no, koj yuav tsum saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Thaum twg koj khoom yuav tsum nco ntsoov sau ntawv los rau kuv. Qhov nyiaj no koj nqa mus, yog mus lawm tsis txhob pub koj tus kheej txom nyem os. Lub ncuav no cia koj noj tag kev mus. Tsis tau, qhov no kuv yuav tsis tau. Ntshe koj ib leeg nyob tsev xwb kuv twb tsis tso siab lawm. Qhov no cia koj txais mus, koj kav tsij txais mus tsuam tshuaj sij hawm tsis txaus lawm na, tsam tsis ncav tsheb os. Koj kav tsij mus, mus na has. Nuj Qub, li ntawd ces kuv mus lawm os. Nuj Qub, koj yuav tsum tos kuv, tos kuv los yuav koj. Tsim Nuj, kuv tos koj. Ua cas ho yog koj? Zoo siab nrog koj thawj coj. Zaum no twb ua tau lawm. Rau xyoo no koj puas nyob zoo thiab? Zoo tsis zoo, tseem ceeb thiab los? Rau xyoo no tag nrho peb sawv daws nrhiav koj los tau tsib xyoos, tab sis koj zoo li tus neeg uas tsis paub txog dab tsi, ploj mus lawm ntsiag mus to. Koj puas paub ntau xyoo los no tias kuv khwv npaum li cas los mus? Nuj Qub, kuv thov txim, kuv thov txim tau dab tsi no? Tsim Nuj, lwm hnub koj muaj nyiaj lawm, koj puas tseem yuav kuv lawm no? Txog thaum ntawd ntawm kuv ib sab yuav muaj hluas nkauj coob heev li, twb tsis paub yuav xaiv tus twg li los. Ruam, lam dag koj xwb mas, kuv yeej yuav hlub koj mus ib txhis xwb os. Leej twg yuav koj na? Na, koj sim lub no. Kuv nrhiav koj tau tsib xyoos, tseem tsib xyoos lawm. Ib tug poj niam tseem muaj pes tsawg tsib xyoos rau nws tos thiab, xa ib tsab ntawv xwb nyuaj heev puas yog? Thaum ntawd kuv, koj tsis txhob hais lawm, kuv tsuas yog ntseeg tus neeg uas hlub kuv tiag xwb, yuav tsis cia kuv tos nws tau tsib xyoos no. Yog tim, ces tim kuv xwb, tim kuv ruam dhau thiaj tos koj tau tsib xyoos. Thawj coj, ntawd yog peb lub tuam txhab daim ntawv, thov koj pab sau li. Nuj Qub, kuv ib txwm yeej tsis hnov qab koj. Kuv twb xa ntawv ntau zaus rau koj lawm, tab sis tsis muaj neeg teb tuaj. Tom qab ntawd kuv thiaj mus nrhiav koj. Koj niam hais tias koj tus me nyuam twb muaj tsib xyoo lawm. Koj saib, koj saib, koj tawm mus tau ntau xyoo los no, tseem zoo li qub xwb. Koj tseem muaj ntsej muag tuaj nrhiav Nuj Qub thiab los? Nuj Qub tus me nyuam twb txaj muag kawm ntawv lawm na, koj kav tsij ua ib siab rau txoj kev no. Koj tsis khiav mus thiab kuv ntaus koj ntag hos. Kav tsij khiav mus. Txij thaum ntawd los, kuv tsuas yog tau hais kuv tus kheej kom hnov qab koj. Kuv niam kuv txiv yeej tsis nyiam koj thaum me lawm. Lawv cov lus, koj tseem ntseeg thiab los? Hnub no yog koj tawm ntawm kuv lub qhov rooj ces koj tsis txhob los tsev lawm na. Niam, thov txim os. Kuv yuav tsum nrhiav kom tau Tsim Nuj. Nws hais lawm hais tias yog tsis muaj nws, nws yuav tso kuv tseg. Tiam neej no kuv tsuas muaj nws xwb. Tim kuv xwb, tim kuv tsis ua zoo muab koj ploj lawm. Zaum no koj tseem nyob ib leeg mas tseem ceeb thiab los? Nuj Qub, thov txim os, tim kuv tsis zoo xwb. Cia koj tos kuv los tau tsib xyoo, wb rov los sib hlub puas tau? Kuv tus txiv hu xov tooj los rau kuv lawm, kuv mus lawm. Mob lub siab thaum koj tsis hlub kuv, koj hais rau kuv nyias nrhiav nyias tus, thiaj li tsis mob lub siab. Thaj coj nws tsis tau yuav txiv os. Es nkim sij hawm kuv ua zoo rau koj, cas nws yuav mob siab tag npaum no. Es xav tsis txog tias koj yuav siab phem.